pensi haladak Hamren homosti arlo Nokterang a school along damlo. Haladak ke osomar atum ke nangta tarpaulin ke kigen na. 4 crores tarpaulin lo lake. 4 crores tarpaulin lo lake. Anke lason school along lason kacheman atum aphan doctorate degree ke pulote lake. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek nanglo, lake lam kachobai nai abang lo. Lam kachobai nai abang lo lapen angthin keheno nai abang lo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo kedi. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo kedi. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine, alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning arlo kachinghon ke asap sota ave. Lahelo neli puji pu abang ke. Nanglitum pilo, nangli jokdet pen pilo klem chengpo. Phatek pen jokdet pen pisi keklem chengpo pusi dak nang-arjulo. Ajahak rat atum penang kaphere dolo. Alangli Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo kedi. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an avelo lake. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asong si dopo neli ke. Oh. Bo komane aphu pen dam rong abang do putangte neliphan thanlo BJP dunpo apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu abang ke.